Dhâddhi korangnga nè'mat iman mangkèn, tarètan. Bânnè pèra' bâbinè' sè èkorangè nè'matta. Kèyaè pon bânnya' yang dikorangè kanè'matanna Allah. Kong-langkong kanè'matan iman yang diberikan kepada para kiai banyak yang dikurangi dan yang dikurangi. Napa buktèna, Kè Mèl? Taon 70. Buruwân nèka ghi' taon 70. Tadâ' Kèyaè Jubârâ' bân Jadimor nèka rèk-serrèk. Adhu. Taon 70, tadâ' Kèyaè Jârâjâ bân Jâlâu so-moso. Orèng bânnya' atanya ka kaulâ, "Anapa samangkèn, Kè Mèl? Ma' bânnya' kèyaè aso-moso? Napa kètabbhâ ta' padâ?" Padâ. Sè Jubârâ', Sabina, Sulam, Bidayah. Padâ ta' padâ? Mè' organisasina ta' padâ. Padâ, padâ Muhammad NU. Adâ' sè noro'a Muhammadi. Muhammad NU kan. Ma' so-mosowan napana sè ta' padâ, Kè Mèl? Dukunganna ta' padâ, tarètan. Sè dhâddhi rèk-serrèghân, sè dhâddhi so-mosowan, nèka dukungan ta' apa. Sè Jubârâ' adukung nomer sèttong, sè Jadimor adukung nomer, sè nomer sèttong polana mennang sè nomer sèttong, tarètan, kèyaèna sè Jubârâ' sè adukung, bilâ nompa' sapèda motor neng è Bilugan, tèngghi salajâ bâuna. Tèngghi sala. Mosona Ghustè. Polana nèngalè kèyaè sè adukung nomer sèttong, bâuna tèngghi salajâ, sè Jadimor sè kala. Carem. Dhâri dengghina talèbât, bibirra ghân bhâk padâna kerra'na sokot. Ghâruwa kèya mosona Ghustè Allah. Mosona Ghustè Allah. Sè sombong bân sè denggi jârèya padâ mosona Allah. Dhâddhi sombong kalabân denggi gara-gara dukungan tidak sah.